เคคำในก็มาเที่ยงตัวหนึ่งเนี่ยเนาะนี่ก็ถึงว่าวันที่21เนี่ยเนาะถึง10 วันก็เฮ็ดไปลงปางเอาแปลงผักนี่ก็วันที่21ถึง10 วันก็เป็นวันลงปางเนาะเนี่ยโอเคก็คำนี้ก็มาเรียนเห็นกว่าลอง a time เนี่ยกันเนาะขายามค่ะขายามมีสังหลาเนี่ย one you forget one you forgot ค่ะforgot ก็ลืมค่ะลืมอย่าง something important นะอันลองใหญ่สิลองนะลัดนี้ขายามหนังปอกนึงมือเจ้าเก่าลืมคู่ของลองใหญ่เสียนอันนี่เขาก็เดียบดีมีนะกวนเฮานะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเห็นอะไร you should say one is happen บอกว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไรกันเนาะมันเกิดขึ้นเมื่อไรและ what you forgot ไม่ยอซ้ำลืมอีสัง what you forgot ลืมอีสัง who you were with ไม่ยออยู่ไว้จำเผอนี่ครับ who you were with อยู่ไว้จำเผอWhat was the result of your forgetting นะ What was the result of forgetting ผมว่าพรย้อนมันเปลี่ยนเขาลืมนั้นซ้ำเปลี่ยนเรื่องหือเปลี่ยนอีสังพรย้อนดีเนาะค่ะลืมสิลืมนั้นเป็นอีสังand explain ไปยาวสับเลี้ยงนี่ว่า why it was important ย้อนสังเลยมันลงเยอะนี่ครับว่าโอเคมันก็ได้มีอยู่หลายข้อ4-5มันได้มีอยู่5ข้อโอเคเนาะเพราะฉะนั้นเรามากันด้วย5ข้อเนาะครับจุดเวลานั้นที่เป็นสังหลายเนี่ย Today วันมื้อนี้ I'm going to share คดีมาแจกเพลงนี้กว่านะ with you the time คดีมาแจกนี้กว่าลัดนี้กว่าขายามนะ the time ขายาม when I forgot something important มือคะลืมคู่ของลองเหยกนะ I once borrowed something useful นะขายามอย่างค่ะ I once borrowed something useful ขายามหิมนะขายามยามหิมยามกูนั่นน่ะมองไว้นะยาม borrow ยามหิมยิ้มหรือว่าหิมนะครับเสียนั้นอันเขาดังอันหลุดใจตื้อปอกหนึ่งนะ It happened a few months ago นะอันนี้ก็เกิดขึ้นมาเมื่อ2-3 เดือนไปข้างในนะเกิดขึ้นมาเมื่อ 2-3 เดือนไปข้างใน when I had to attend an important exam ครับนะเมื่อค่าเมื่อไรเกิดมากขึ้นเมื่อ 2-3 เดือนป่วนมาเมื่อค่าที่ได้เข้าตอบบางตอบลิกนะบางตอบลิกไตฮะ for my accounting qualification accounting ก็บอกว่าไผ่ยิบเส้นไม้ครับ qualification ก็ไผ่เส้นไม้นั่นนะคำเบอร์ค้าอันนี้ก็เกิดมากคือมือ2-3 เดือนป่วนมามือคาอะไรกว่าเข้าตอบบางตอบลิกไผ่ accounting นั่นแหละไผ่ยิบเส้นไม้นั่นนะ the test test กันในบอกว่า test อันไหนหรือว่า exam กันในเบียนั้นเหมือนกันครับก่อนแล้ว exam หรือว่า test เนี่ยเป็นบางตอบลิกเหมือนกันครับ the test บางตอบลิกกันเนี่ย strictly บอกว่าปักเปิงมันแห้งนะครับปักเปิงแห้งนะ the test strictly require candidates นะ to use black ballpoint pen to write the paper ปักเปิงการตอบลิกเขาห้ามดูเห็นกันนะห้ามดูเห็นตีไรใจตีหังตีไรใจตี black ballpoint point นะ black มา ballpoint pen ตีไรใจตีกำจิ้มสีลามันเลี้ยวให้ครับในการเตรียมตอบติ๊กนั่นตีไรใจตี candidate กันในเป็นผู้ตอบลิกค่ะนะผู้ตอบลิก candidate เขาตีไรเตรียมมินสีลำไงเนาะ black ballpoint กับเตรียมมินสีลำอันเลี้ยวไว้ballpoint pen อย่างเงี้ยนะ
ในการตอบลิก I was sure นะ I was sure that morning นะ when I left for the exam that I had put 2 pens into my backpack ในถุงครับข้าก็แน่นอนอยู่ในนั้นนะในนั้นข้าก็แน่นอนอยู่นะว่าข้าเลยเอาเมื่อข้าออกเฮิรนแต่ดีกว่าเตรียมตอบลิกนั้นข้าแล้วกำจิ้ม2 เลี่ยมปล่อยลงในถุงข้าอยู่เนี่ย However วันนั้นสิดาNo, I was not sure of their ink color หรือว่า ink color หรือว่าสีมันสำหรับคันแน่นอนจำเจอว่าข้าแล้วกำจิ้ม2 อันปล่อยลงในถุงข้าว่าในสีตาข้าก็แน่นอนว่าข้าเอาสีสังเลยปล่อยลงกว่าเนี่ยนะ I was not sure ข้าว่าแน่นอนว่ามันเป็นสีสังเด็ด so by the time I reached the examination hallกันในว่าห้องอย่าง examination hall ของว่าห้องตอบลิกอะเมื่อนั้นเมื่อข้ากว่าถึงดีนะ reach กันในบอกว่าถึงอะเมื่อข้ากว่าถึงดีห้องเตรียมตอบลิกนั้นนะไปปังไปเตรียมตอบลิกนั้น I quickly open my backpack to check ข้าก็เนียดค่ะ quickly เนียดอย่างเนียดเปิดด้วยถุงค่ะ my backpack ของว่าข้าเนียดเปิดด้วยถุงค่ะแต่เจ็ดด้วยTo my surprise ลีอาร์มออเดวะนะลีอาร์มออดาข้าก็ they were both blue pen ทั้ง2 อันนี้เป็นอย่างอ่ะนี่นำอาร์มออดาข้าได้มาด้วยก็2 อันนั้นขับปล่อยลงกันนั้นเป็นสีสอมทั้ง2 อันนั้นเนี่ยคุยกับบางตอบลิกเขาซ้ำห้ามไว้ตีไรใจอย่างครับสีลำมันเลี้ยวให้เขาอ่ะนะเดี๋ยวไรใจสีลำแปลกนะแปลกเพราะ point pan เนี่ยเดี๋ยวเราจะกำจิ้มสีลามันเลวเว้เดี๋ยวอันนั้นเอาใส่ถุงมันกว่าจะเป็นสีสอมทั้ง2 อันเนี่ยวะในก็เป็น to my surprise เป็นอันลีอาร์มออดาของมันเด็ดๆอันลีตกใจเด็ดๆนะลีตกใจแต่มันแหละลีอาร์มออดามันนะ this could have resulted นะ this could have resulted my answer booklet being disqualifying and I would have to retake the exam นะอันนี้ก็มันดิเป็นพ้นให้ด่าค่ะอย่างค่ะ booklet being disqualifying and I have to retake ข้าก็เต็มผ่านนั่นไงใครว่าอะไรก็ข้าก็เต็มผ่านการตอบดีกันได้และข้าดีไลขึ้นตอบขึ้นเทียงกรรมนะเพราะฉะนั้นsing the exam what hell 2 year only นะ twice a year only นะบางตอบลีกันได้ก็บางตอบลีอันว่าอย่างวะโอเค accounting เนาะ accounting ภายยิบเส้นหมายใน1 ปีเพิ่นตอบ2 ปอกได้เก่าเนาะ twice a year only เนาะhell twice a year only เนาะเปิ้นจัดปัน2 ปอกในปี2 ปอกใน1 ปีนั่นน่ะเนาะ1 ปี 2 ปอกThis mistake now would not only have cost me valuable time เนี่ยขายามันมีกาขัน but also ก็ป้าเทียง lots of money upcoming exam เนาะอันนี้มันให้ได้ลองตั้งผิดอันไหนนะ this mistake นะลองผิดเปิงอันไหนมันให้ได้ค่ะไล่ซุ่มอย่างไงครับไล่ซุ่มข้าวยามันมีกาขันก็อย่างกาให้ได้ค่ะไล่ซุ่มบางเงินดังหนำตอนแต่ในปังตอบลิกอันดีมากในเที่ยงก่อนเนี่ยวะนะ upcoming exam เนาะ in picnic ก็ไม่เข้ากวางกันก้าหมู่ว่าดีเลยจึงอย่างนี้กำจิ้มปอมป้ามาเมื่อเร็วก็พัดไว้ในห้องหอตอบลิกอ่ะเนาะ I look around ว่าด้วยห้องหิมห้อม look around เขาก็เลยด้วยกับหิมห้อม to see any familiar fish familiar ก็น่าคุยนะน่าคุ้นนั่นนะหาได้กวนนั้นอีนานยามหูจังก็เขาก็เลยด้วยกับเจ้ามีมความค่ะหาด้วยกวนนั้นยามหูจักแต่ดียันตั้งใจเทียม ask for help however วันนั้นสินะ I didn't see anyone ข้ามหันไปสิก็ปฏิ examiner หรือสิกวนไปปังตอบลิกมันเขาว่า I took a deep breath เขาก็เลย
took a deep breath ข้าก็ไหลยังอ่ะไหลยังอ่ะวะไหลยัง took a deep breath ข้าก็ไหลถุยใจลึกๆนะถุยใจลึกๆถุยใจลึกๆสิก็ decide เตียบตัด to ask him แต่ถาม examiner ก้นไปปังตอบลิกนั้น if he had a spare black spare เนี่ยอันลือครับ spare black pen ตาราง could borrow เขาก็เลยช่วยเจอเขาเรื่อยๆเจ็บแต่ถามส่วนก้นไปปังตอบลิกนั้นมีกำซึมลำหรือตาให้มันหิมือตาให้ใครหิมือหนึ่ง luckily บอกว่ากำดีสิ luckily กำดีสิ he did โอ้มันจะมีวะเนี่ยI was wearing นะ he was wearing to learn me มันก็มีน้ำใจสิปันค่าหิมเนาะ wearing to learn me แล้วมันก็มีมันก็ใจรีใจวันสิก็ปันค่าหิมอันหนึ่งวะเนี่ยปันค่าหิมเลี่ยมหนึ่ง and did not forget to remind me about the regulation มันให้อะไรคะไล่ remind กันปันพังกันนะมันให้อะไรคะลืมในการปันพังอย่างลอง regulation ปักเปิง I was relieved ข้าก็เลยนั่งลงค่ะข้าก็เลยI was relieved and ready to sit my exam ข้าก็เลยใจเย็นนี่ก็เย็นนี่ก็ทางเห็นแต่ได้ตอบดีกว่าเนี่ย thanks a lot thanks to a kind examiner ยินจมขอบใจถึงผู้กวนดีดีปันหิมกำจิ้มผู้กวนดีกวนไปปังตอบดีเขาเนี่ยดีปันหิมกำจิ้มเต้ๆนี่วะนะก็ลองอันนี้ก็ลองยังขยำหนังปองหนึ่งเตียนลืมอันลองอย่าเสียนั้นนี่ก็มันลาดกับ what it happened เปลี่ยนเมื่อไรล่ะเปลี่ยนเมื่อมันดีตอบปังตอบลิกนะเมื่อวันดีกับตอบลิกทางก็accounting ภายยิบเสียนไม้นั่นก็อันนี้เกิดขึ้นเมื่อดีกับตอบลิกปัญหานี่ก็เกิดขึ้นเมื่อมันดีกับตอบลิกภายยิบเสียนไม้ไปเอา what you forgot มันลืมลืมกำจิ้มค่ะไปเอา who you were with มีเวจอมเผามีเวจอม examiner ค่ะด้วยเผานานย้ำกุจำกับหันไปแต่ว่าก็มันก็เลยเจ็บตัดใจก็ถามมันค่ะถามคนไปปังตอบลิกนั่นนะเนาะมันอยู่จำคนไปปังตอบลิกไปเอา what was the result of your forgetting พ่อนยอนอันลืมอันนั้นซ้ำเป็นสังลายๆนะพ่อนยอนอันลืมนั่นก็จางเหตุให้มันอย่างค่ะเตรียมผ่านปังตอบลิกแน่ๆมันก็ดีลุดนั่นน่ะนะปุ๊กแรดนั่นก็ดีลุดปังตอบลิกอันไหนสิตีเลยตอบขึ้นทางกำก็ตีซุ่มขยำอันลีๆและตีซุ่มเงินปลาดังน้ำแต่ได้ตอบทางกำนึงนี่บอกว่าอันแต่ได้ตอบลิกอันไหนหนึ่งปลายทางได้แอปตีได้สร้างเงินเนี่ยนะแอปตีได้สร้างเงินในตอบเพราะฉะนั้นมันจังว่าในก็เป็นพ่อนยวนเดียนลืมพ่อนให้อันดีไรมาในการลืมนั่นกับand explain ว่าอย่าซับแรงนี่ว่า why is was important ย้อนสั่งอะไรมันลองเยอะนะย้อนสั่งละว่าห่างเมื่อกี้เนี่ยย้อนสั่งอะไรลองเยอะ why is was important ย้อนสั่งอะไรลองเลยว่ากันเนี่ยว่ามันลาดังไว้กับว่าในห้องเห็นอะไรตอบเป็นปัดblack ball coin เนี่ยแกblack ball pen ย้อนว่ามันลองใหญ่ใจย้อนสั่งอะไรมันลองใหญ่ why is was important the text เพราะว่าในการตอบข่าวในเลยตอบ black ball coin pen เนี่ยแกอันนี้มันเป็นย้อนมันมันใครหมายถึงว่าซับเลี้ยงนี่ว่าย้อนสั่งเลยอันมันลืมกว่าในมันเป็นอันลองใหญ่อันนึงตามมันล่ะในหวังว่าก็那个
ปีสองปอกนั่นแต่เรา อันไหนพออันปีสองอันปีสองปอกมือ ใส่กระบอกว่าที่ได้ทำเห็นค่ะที่ได้ตอบกำเพิ่มอันที่เป็นซีรัมเนี่ยนะคะมันก็จะพูดว่าอันนั้นเป็นอันไหนนั่น What you forgot ในนั้นเขาก็วนบอกกันเนี่ยอันว่ารีมายนะ อันรีมายเนี่ยเหรอ ไม่ได้นะ โอเคนะอันใครมันหนึ่งเองนี่ก็it's remind me เก็บมาล้างออกกว่ากล้วยห้ามเลยออกนะขึ้นปืดขึ้นน้ำกล้วยเผ็ดมาหลอกนะเราอะเผ็ดมาลินความจำห่อแบบอย่างเงี้ยอย่าปีนั้นแน่นะย่านอะไรมันลองใหญ่ว่าตีเนาะคะมันปั่นพังไอ้ค่ะนับยำนะremind me นะปั่นให้ค่ะปั่นพังสติค่ะอย่าไปลืมนั่นนะกดนั่นนะซีมินจิการนั่นครับปักเปิงนั่นนะตีย่านอะไรมันลองใหญ่ก็ว่าอันนี้มันเฮ็ดให้ค่ะปั่นพังไอ้ค่ะเลยหัวจอมปักเปิงนั่นให้เป็นคนจอมปักเปิงนั่นครับFTP นั่นนะตั้งใจในความจะใส่ปวนว่าเมื่อกี้อันว่าอะไรก็ใส่ปวนว่าอะไรก็เมื่อกี้เขาว่าเมื่อเขาว่าได้เป็นนั่นเลย1 ปีก็รวม1 ปีมี2 1 ปีมี2ปอกนั้นมันเป็นอันนั้นนะก็เดี๋ยวเมื่อกี้1 ปี 2 ปอกเขาก็ประมาณนั้น twice a year ยันสังมันลองใหญ่ก็ว่าบางตัวลิงไง1 ปีมี2 ปอกแค่เนี้ยในก็เรียบตีเป็นไรครับกินเอากันได้กองตีเป็นพ่อนย้อนมันคำเหมือนกันนะมันเอา what is the result of you forgetting นี่ว่าจ้ะ what was the result of you forgetting นี่ได้เป็นพ่อนย้อนนั่นว่า result นั่นน่ะพ่อนย้อนก่อนนะ I have resulted นะ in my answer booklet being disqualified เนี่ยข้าก็ดีซุ่มติต้าในที่ได้ตอบขึ้น retake ที่ได้ตอบขึ้นยังกำ exam และปานตอบเรียนนี่ก็1 ปีมี2 ปอกแอปเป็นอันไหนก็เนาะอันไหนมันเฮ็ดได้ค่ะนะตั้งผิดอันไหนมันเฮ็ดได้ค่ะอะไรซุ่มเงินกะซุ่มขายามดีซุ่มขายามมันมีกาขันกาซุ่มปางเงินนี่กันนะแต่ได้ตอบในปางตอบเรียนอันที่ขึ้นมาเที่ยงไหนเนี่ย in my picnic ก็เป็นกองกากานั่นน่ะนะกองกากามันก็เปลี่ยนไร2 อันนะก็เปลี่ยนไรที่ว่ามันเฮ็ดให้เรามันลองใหญ่นะมันเฮ็ดให้ค่าอะไรเป็นคนจอมปักเปิงหรือว่าทางอันก็ที่มันลองใหญ่นะก็ว่า1 ปีมันมี2 ปอกไว้นี่2ดีแล้วเปลี่ยนแล้วมีจอมเผอเนี่ยพรย้อนมันเนี่ยซับเลี้ยงนี่ว่าย้อนสังเลยมันลองใหญ่ทางนี้เอฟเดียวนำนะทางนี้มันเอฟเดียวเปียกเรียวแว่นอะไรกันน้องมันลงใหญ่ก็ว่าเอฟดีเป็นปวดในดังมดขาดจริงลงใหญ่ได้นะปางตอบลีกันนี้มันเป็น1 ปีมี1 ปีมี2 ปอกและเปิดตอบกับนะเปิดผิดเมียนปักเปิงเมื่อไงก็นะเปิ่มตอบผิดก็ได้ซุ่มเงินซุ่มบาขายามเทียงเป็นเช่นนั้นแหละบางตอบลีกอันนี้มันลองใหญ่นี่ก็เรียบตีเป็นไรอยู่นะโอเคเพราะฉะนั้นการได้รู้ในทาง2 ต้อยเนาะก็ย่อเขาก็กว่ารู้กัน describe a time when you forgot something important you should say when it happened what you forgot who you were with what was the result of your forgetting and explain why it was important. Today I'm going to share with you the time when I forgot something important. I once borrowed something useful. It happened a few months ago when I had to attend an important exam
for my accounting qualification. The test strictly require candidates to use black ballpoint pen to write the paper. I was sure that morning when I left เนาะออกกว่านั้นเป็น leave กับวางลอง past tense เป็น left กับ when I left for the exam that I had put 2 pens into my backpack. However, I was not sure of their ink colors. Ink colors. So by the time I reached the examination hall, I quickly opened my backpack to check. To my surprise นะอันลีตกใจของข้าก็they were both blue pen สีสอบทั้งสองอัน This could have resulted in my answer booklet being disqualifying and I would have had to retake the exam. Since the exam was held twice a year only. This mistake would not only but also not only have cost me valuable time but also a lot of money for the upcoming exams. In picnic นะ刚刚乖唔好話啲你想下個嚟對嘅希望冇啫นะ In picnic I look around to see any familiar บอกว่าน่าคุยน่าคุ้นกวนน่าดีว่าความเคยข่าวก็กวนน่าเรียกผู้จักนะเนาะ To ask for help แต่ได้ย้อนตั้งใจแถม However I didn't see anyone but the examiner. I took a deep breath นะว่าถอยใจเขาลึกๆถอยใจลงครับนะ took a deep breath นะจึงว่าเขาดีเฮ็ดสิไม่เขาใครกูไว้ไม่ใช่เขาก็เลยเปลี่ยนก็ว่าถอยใจเขาลึกๆก็เลยเตียบตัดใจนะ Take a deep breath to decide to ask him if he had a spare black pen that I could borrow. Luckily he did นะ He was willing to lend me once and did not forget to remind me about the regulation ปักเปิงนะ I was relieved นิ่มตัวนิ่มใจนั่นค่ะกันนะ I was relieved and ready ไม่ยาวก็ตัวตันนิ่มตัวนิ่มใจยาวก็ตัวตัน to sit my exam แต่ได้ตอบเลขค่ะนะ to sit my exam กันนะนิ่มตัวนิ่มใจก็ได้ตอบเลขนะ sit exam sit กันเนี่ยมันหมายถึงว่านั่งนะแต่ได้ตอบเลขพร้อมแต่ได้ตอบเลขอ่ะนะครับ ready to sit my exam พร้อมแต่ได้ตอบเลขอ่ะthanks to a kind examiner kind ก็จินนาโตเนี่ยจินนาโต examiner สมัยไปสั่งตูว่าน้ำใจนั่นครับน้ำใจนะโอเค the last time แข่งกันเนาะ Describe a time when you forgot something important. You should say when it happened, what would you forget or what you forgot, who you were with, what was the result of your forgetting, and explain why is what important. Today I'm going to share with you the time when I forgot something important. I was worried something useful. It happened a few months ago when I had to attend an important exam for my accounting qualification. The test strictly required candidates to use black ballpoint pen to write the paper. I was sure this morning when I left for the exam that I had put 2 pens into my backpack. However, I was not sure of their ink colors, so by the time I reached the examination hall, I quickly opened my backpack to check. To my surprise, they were both blue pens. This could have resulted in my answer
bookless being disqualified, and I would have had to retake the exam. Since the exam was held twice a year only, this mistake would not only have cost me valuable time, but also a lot of money for the upcoming exams. In panic, I look around to see any familiar fish, to ask for help. However, I did not see anyone but the examiner. I took a deep breath and decided to ask him if he had a spare black pen that I could borrow. Luckily, he did. He was willing to lend me one, and didn't forget to remind me about the regulation. I was relieved and ready to sit my exam, thanks to a kind examiner. Okay, any question? Mỹ có thám. สเปียร์นะครับหรือเนี่ย สเปียร์เนี่ยหรือครับสเปียร์แพนสเปียร์แบล็กแพนผมว่ากำซิมันหรือมันสเปียร์ไทม์ผมว่าขย้ำหรือนะสเปียร์ไทม์ผมว่าขย้ำว่างๆของเขาก็ว่าสเปียร์ไทม์เนี่ยก็ว่าเนาะสเปียร์แบล็กแพนฮะ familiar face เนี่ยเว้ย familiar จะ familiar เนี่ยยินดีต่อ fish เม็ดนายินดีต่อเม็ดนาก็ရှာကြည့်တယ်နော်ဟိုว่าเส้นนั้นก็แต้วบอกว่าหาได้กวนนาหูจักมันน่ะนะด้วยรอบๆข้างน่ะด้วยหอบๆพวกก็ด้วยหอบๆก็ด้วยก้นหอบๆนั่นน่ะนานนาดานและผู้จักนั่นแต่ย้อนตั้งตัวเทียมแต่ก็อำหันเพอว่ามีเพอหรือสิก้นไปปังตอบลิกมันก็เลยหันก้นไปปังตอบลิงก็เลยถอยใจลึกๆเตียบตัดใจแต่ดิเลยถามนั่นน่ะเนาะจ่องป้ามากำซึมมันลือค่ะดังว่ามากังมีกำซึมสีลำมันลือมันให้ใครยี่มาเนี่ยกำดีสิมันก็มีข่าวมันก็น้ำใจนี่ก็ปันคายิมอันนึงนั่นแหละเนาะก็เป็นเช่นนั้นก่อนมีอะไรอีกโอเคเนาะว่ามีว่าเย็นเพราะฉะนั้นก็รู้ว่าเนาะโอเคเพราะฉะนั้นก็ start from พี่แสงนวล Okay. Describe a time when you forget something important. You should say when it's happening, what you forgot, or you worried. What was the result of your forgetting? And exam why is what important. exam จะ explain Explain. Today I'm going to share with you the time when I forgot something important or once borrowed something useful. It happened a few months ago when I had to attend an important exam for my accounting qualification. The test strictly require candidates ในการนั้น candidate คุณตอบลิกcandidate จะ candidates to use black ballpoint pen to write the paper. I was sure this morning when I left for the exam that I had put 2 pens in my backpack. However, I was not sure of their ink colors, so by the time I reached the examination hall, I quickly opened my backpack to check
To my surprise, they were both blue pants. This could have resulted in my essay booklet being disqualified. qualifying And I would have disqualifying had หรือ to qualified นะ disqualifying disqualify, and I would have had to retake the exam. Since the exam was held ในขณะ hell ใช่ป่ะ held twice a year only. This mistake would not only have cost me valuable ในขณะ valuable time value every time, but also a loss of money for the upcoming exam. In panic, I look around to see any familiar face to ask for help. However, I did not see anyone but the examiner. I took a deep breath and decided to ask him if he had a spare black pen that I could borrow. Luckily, he did. He was willing to lend me one and did not forget to remind me about the regulation. I was relieved and ready to seize my exam. Thanks for a kind examiner. โอเค candidate หมายถึงก้นตอบลิกนั่นครับโอเค next พี่องยี That's kind of time when you forgot something important. You should say when it happened, or what you forgot, who you were with, what was the result of your forgetting, and explain why it was important. Today I'm going to share with you the time when I forgot something important. I once borrowed something useful. This happened a few months ago when I had to attend an important exam for my accounting qualification. The test strictly required candidates to use black or white pen to write the paper. I was sure that morning when I left for the exam that I had put 2 pens in my backpack. However, I was not sure of their in color, so by the time I read the examination hall, I quickly opened my backpack to check. To my surprise, they were both blue pens. This could have resulted in my answer booklet being disqualified, and I would have had to retake the exam. Since the exam had held twice a year only, this mistake would not only have cost me valuable time, but also a lot of money for the upcoming exam. In panic, I look around to see my familiar face to ask for help. However, I did not see anyone but the examiner. I took a deep breath and decided to ask him if he has a spare black pen that I could borrow. Luckily, he did. He was willing to lend me one and did not forget to remind me about the regulation. I was relieved and ready to sit my exam. Thanks to a kind examiner. examiner มันจะ examiner นะ examiner นี่ examiner
อันนี้ก็จะ regulation นะ regulation อันนี้ regulation จะ regulation examina จะ examinia โอเคโอเคlet's move to the side one Okay. Describe a time when you forgot something important. You should say when it happened, what you forgot, who you were with, what was the result of your forgetting, and explain why it was important. Today I'm going to share with you the time when I forgot something important. I once borrowed something useful. It happened a few months ago when I had to attend an important exam for my accounting qualification. The tax strictly requires candidates to use black ballpoint pen to write the paper. I was sure this morning was I left for the exam as I had to put 2 pens in my backpack. However, I was not sure of their ink colors, so by that time I reached the examination hall. I quickly opened my backpack to check. To my surprise, they were both blue pens. This could have resulted in my answer book left being disqualified, and I would have had to retake the exam. Since the exam was held twice a year only, this mistake would not only have cost me a valuable time, but also a lot of money for the upcoming exam. In panic, I look around to see any familiar face to ask for help. However, I did not see anyone but the examiner. I took a deep breath and decided to ask him if he had a spare black pen that I could borrow. Luckily, he was willing to lend me one and did not forget to remind me about the regulation. I was relieved and ready to sit my exam, thanks to a kind examiner. โอเค decide เนี่ยย่อๆแบบไรกันนะในเป็น past tense กับ decided นี่ไง decided โอเคก็ disqualify นะ disqualify ก็เปลี่ยนไปเลยเนาะ my answer booklet being disqualified เอาพวกเขาเราเพิ่มใจคำสอนมันในตอบเพราะขอถามกันนะ answer booklet ขอตอบเป็นคัดตอบกันนะแล้ว being disqualified ก็ดียัดถูกเปลี่ยนไปเลยแต่ตอบขึ้นทางกำหนึ่งนี่ว่าตอบขึ้นทางกำก็1 ปีในวันจัดเป็น2ปอกซุ่มข้าวยำกาซุ่มบางเงินเทียงนะว่าตอบทางกำก็ประมาณนั้นโอเค the last one Describe a time when you forgot something important. You should say when it happened, what you forgot, who you were with, what was the result of forgetting, and explain why it was important. Today I am going to share with you the time when I forgot something important. I once borrowed something useful. It happened a few months ago when I had to attend an important exam for my accounting qualification. The test strictly require candidates to
to use the ballpoint pen to write the paper. I was sure that morning when I left for the exam that I had put 2 pens in my backpack. However, I was not sure of their lead colors. So by the time I reached the examination hall, I quickly opened my backpack to check. To my surprise, they were both blue pens. This could have resulted in my answer booklet being disqualified, and I would have had to retake the exam. Since the exam was held twice a year only, this mistake would not only have cost me valuable time but also a lot of money for the upcoming exam. In panic, I looked along to see any familiar place to take out for help. However, I did not see anyone. But the examiner, I took a deep breath and decided to ask him if he had a spare black pen that I could borrow. Quick. Lucky he did. She was ready to lend me one and did not forget to remind me along the situation. I was relieved and ready to sit my exam thanks to a kind examiner. Okay, luckily นะ luckily มันว่าดี lucky กับ lucky ใน adjective luckily ในเป็น adverb willing to เนี่ยมีกางเจอ willing to I'm willing to go somewhere นะ I'm willing to go to visit my friend นะเมื่อเขาผมเคยใส่ว่า one เขาก็ใส่ willing เหมือนกันครับ willing I'm willing to eat นะครับ hot pot ใครกินหม้อไหม้มีกางเจอใครกินหม้อไหม้นะ I'm wearing โอเคมีขอถามมั้งในการสอนเมื่อไหร่Die Termine when the test strongly เนี่ยนะเป็นthe test ในบางตอบลีกอะ strictly ในบอกว่าปักเปิงมันเฮาเฮียงอะเพราะว่าคัดตอบลีกนี่แหละว่าคัดตอบลีกที่จันจอมในก็เรียก strictly require ในบอกว่า strictly require บอกว่าปักเปิงมันเปิ้นตั้งไว้ปักเปิงมันเฮียงๆอ่ะนะตาลูเฮียนเขาอีแคนดิเดตในกำลังเมื่อวันบ่ยาวสักเดือนจ้าแคนดิเดตก็ผมว่าลูเฮียนนั่นน่ะตื้อเฮียนไว้ผมว่าแคนดิเดตมากันได้เป็นลูกเฮียนอันตอบลิกนั่นครับเหมือนกันน่ะแคนดิเดตสามีป่วยพีดูนี่แคนดิเดตเพิ่นเอาควายแคนดิเดตลูกเฮียนนั่นน่ะใครว่าสิก็เปลี่ยนลูกเฮียนไว้นี่ก็จะตอบลิกไว้ลูกเฮียนนั้นมาตอบลิกนั่นน่ะcandidate ก็เหมือนดัง student นี่ก็เดี๋ยวว่า assignment นั่นน่ะว่าหาร่างสูงอินก็เป็น candidate นี่นะว่าเป็น head ME ว่า PhD ว่า ME candidate PhD candidate คำว่า ME student นะว่า candidate โอเคเมื่อพวกเขาขาดมาเรียนกับ TV show นะ TV program โอเคนะแล้วเขามาพบอันนั้นระดับเจียวมาพบตึกเวียนวันจัดสเตย์เนาะวันพฤหัสก็จะนำมาพบเขาขาดทางนั้นโอเคเพราะฉะนั้นผมมีอย่างก็ see you tomorrow ค่ะ have a nice dream thank you very much for joining the class see you thank you so much